Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi rafa'a bil ilmi unasan wa adzala bil jahril akharin. Wa ja'ala ilmal fiqhi imadan li hadzal din. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'du. Para jamaah sedaya ingkang sangat kawula hormati, alhamdulillah dalu punika kita sedaya dipun paringi pitulung kalih Allah Subhanahu wa taala saged rawuh wonten mriki majelis. Mugi-mugi rawuh kita estu pinaringan ridha saking Allah Subhanahu wa taala, lan mugi-mugi kita sedaya dipun paringi keberkahan ilmu, dipun paringi keberkahan umur, keberkahan rezeki, lan mugi-mugi kita sedaya sawanci-wanci kapundhut dalam keadaan husnul khotimah. Saderengipun monggo kita maos suratul Fatihah kagem Ustadz Asma Syafi'i ingkang mestinipun ngaos dalu punika dipun ganjar gerah, mugi-mugi dipun paringi kesabaran kalih Allah Subhanahu wa taala, segera dipun angkat penyakitipun lan saged ngaos malih sareng kita sedaya, lan mugi-mugi kita sedaya nggih ngoten dipun paringi keberkahan kesehatan, dipun paringi umur ingkang berkah, lan kita sedaya dipun selamatkan saking sedanten musibah, sedanten bencana, sedanten wabah, lan mugi-mugi niki berlaku pula kangge keluarga kita, saudara-saudara kita, tetangga-tetangga, lan guru-guru kita sedaya. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ala ma nawa salafis shalih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah sedaya ingkang sangat kawula hormati, mugi-mugi dalu punika meskipun boten napa niki mbadali Ustadz Asma, mugi-mugi jenengan sedanten ridha nalikanipun kula ingkang badali, lan mugi-mugi badali punika saged ndadosaken ilmu kita sedaya ilmu ingkang berkah. Bismillahirrahmanirrahim. Kula melanjutkan napa ingkang sampun kita bahas wekdal ngaos Ahad subuh nggih, Ahad pagi, ingkang berkaitan kalih arkanus shalah, rukun ingkang termasuk rukun ucapan, rukun perbuatan, rukun ingkang napa maknawi, lan rukun ingkang hati, ingkang qalbi. Kula wiwiti ingkang sakmenika kanthi saksampunipun niat, lajeng takbiratul ihram nggih niku maos napa Allahu akbar, Allahu akbar. Kula bahas sekedhik mangke ingkang paling penting kula badhe bahas ingkang berkaitan kalih qiraatul Fatihah, membaca suratul Fatihah. Ingkang berkaitan kalih niat sampun, saksampunipun ngoten ingkang berkaitan kalih takbiratul ihram. Takbiratul ihram nggih niku ucapan Allahu akbar. Allahu akbar. Niki lam jalalahnya tafkhim atau dibaca tebal.
Lam niku kalau tipis ketika didahului dengan harokat kasroh maka dibaca tipis. Lillah billah. Ketika lam jalalah niki didahului kalih dhammah atau fathah maka dibaca tebal. Allah. Kalau tipis niku lidahnya niki hanya di ujung, di atasnya gigi depan. La. Kalau tebal maka pangkal lidah niki naik ke atas memenuhi mulut. La. Niki lek tebal. Sehingga ketika kita mengucapkan Allah niku lamnya harus tebal. Mboten kena Allah atau Allah niki keliru. Lam yang tebal niku adalah pangkal lidah niki naik ke atas sekaligus makhrajnya lam harus tetap terjaga. La ketika tebal menjadi Allah tidak usah mengatupkan mulut, tidak usah mengatupkan bibir karena bibir itu hanya makhrajnya ba, waw, mim dan fa. Selain itu tidak boleh mengatupkan bibir. Allah. Ngoten nggih. Niki takbiratul ihram. Mbun sampai keliru Allah atau Allah. Nah niki Allah dadi tulisannya hamzah wawu. Allah ngoten nggih. Niki wawu. Allah itu pakai lam yang tafkhim, lam jalalah tafkhim, lam jalalah tebal. Ngoten. Lajeng harus dengan kalimat Allah, tidak boleh diganti dengan kalimat lain. Allahu Akbar. Hamzahnya A harus jelas A. Allahu Akbar. Tidak boleh Allahu Akbar niki hamzahnya hilang. Allahu Akbar atau Allahu Akbar. Nah ini mboten asal. Karena jadi wawu, mengganti alif dengan hamzah dengan wawu. Ini mboten asal. Harus jelas Allahu Akbar. Nah niki yang menjadi rukun qauli, ucapan. Rukun napa? Qauli. Berarti napa? Ucapan. Nah, mengangkat tangan niki bukan rukun sehingga tiang takbir mboten mengangkat tangan niki tetap sah. Misalkan menenge Allahu Akbar. Nah niki sampun sah karena bukan rukun. Sampun. Niku masalah takbir niki tidak kula bahas lebih panjang, mangke saged dipun tangkretaken menawi wonten ingkang kurang jelas berkaitan kalih takbir. Salajengipun berdiri, qiyam. Berdiri itu hanya rukun untuk sholat fardu. Sedangkan untuk sholat sunnah itu bukan menjadi rukun. Sehingga menawi wonten tiyang sholat sunnah, meskipun dia mampu untuk berdiri, dia sholatnya dengan duduk niki pareng. Misalkan jenengan mantun sholat maghrib, terus mantun ngoten sholat sunnah ba'diyatal maghrib, niki jenengan lampai kanthi lenggah niki pareng. Dan wis mari wiritan, terus mantun ngoten wis dalam keadaan silo niki nggih angsal. Tapi yang paling afdol dalam keadaan duduk iftirash, duduk seperti tahiyat awal. Niki yang paling afdol. Lajeng jenengan sholat sunnah dengan cara duduk niki pareng karena tidak menjadi rukun untuk sholat sunnah. Untuk sholat fardu harus dengan berdiri kalau mampu. Lek sholat sunnah meskipun dilampai kanthi lenggah niki angsal. Ngoten nggih? Nah niku sholat sunnah. Niku ingkang berkaitan kalih al-qiyamu 'alal qadir fil fardhi. Wajib berdiri untuk sholat fardu. Sampun. Lajeng ingkang nomor sekawan nggih niku qiraatul Fatihah. Lah niki sakniki ingkang kita bahas berkaitan kalih qiraatul Fatihah, membaca surat Fatihah. Menawi wonten pertanyaan mangke ingkang berkaitan kalih qiyam berdiri mangke dipun saged dipun musyawarahaken.
Ar-ruknu ar-rabi'u qiraatul Fatihati, rukun yang keempat nggih niku membaca Al-Fatihah, suratul Fatihah, surah Al-Fatihah. Wa tajibu fi kulli rak'atin sawaun akarat as-salatu fardhon am naflan 'alal imam wal ma'mum wal munfarid. Wajib membaca pada setiap rakaat, baik niku salatnya niku fardu maupun salatnya niku sunnah, baik itu imam, makmum maupun munfarid, yaitu orang yang salat sendiri, wajib membaca suratul Fatihah. Surat napa? Surat Al-Fatihah. Nggih, mboten Fatihah. Nggih, mboten biasa Al-Fatihah. Nggih. Ndak ada tak kasroh te, mboten nonton. Tak kasroh ti, nggih. Tak kasroh ti, jenengan nek imami tahlil pun Al-Fatihah nggih diganti Al-Fatihah karena tak kasroh ti, gak ono tak kasroh te niku nggih. Al-Fatihah niku mboten. Sing bener Al-Fatihah nggih. Ha mboten kaf nggih. Ha Al-Fatihah nggih. Pun surah Al-Fatihah. Kira-kira pantes mboten ngimami tahlil Al-Fatihah. Pantes mboten? Pantes nggih. Sing bener ngoten. Tapi mergo gak umum kadang-kadang wis di kayak Al-Fatihah. Nggih. Niki lek mbun semerep kudu dipun lampahi. Niki jenenge ilmu ingkang manfaat. Lajeng syurutul Fatihati itsna asyara. Syaratnya Fatihah niku ada 12. Nggih. Yang pertama at-tartib, tartib, urut. Mboten kena diwali ula. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Arrahmanirrahim. Mboten asal diulak-walik. Nggih, kudu urut, tertib. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin dan seterusnya. Ngoten nggih. Jadi dibaca dengan urut, tartib. Fa idza akhalla bit tartibi ma'adami taghyiril ma'na lam tujzihu fayu'idu murattaban litasihha qiraatuh. Nalikane wonten tiyang membaca Fatihah dengan tidak tartib tetapi tidak sampai merubah maknanya, maka semacam itu tidak mencukupi. Kemudian harus segera mengulangi bacaannya tadi agar nanti bacaannya menjadi sah. Nggih. Misalkan tiang niku macane gak tertib tapi wacane bener. Ar-Rahmanir-Rahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Nah niki bacaane bener. Mboten salah. Huruf-hurufnya bener. Tapi gak tertib. Niki tidak sampai membatalkan, tetapi bacaannya saja yang batal. Terus ya nopo? Kudu diulangi malih membaca Fatihah. Tapi fa idza akhalla bit tartib ma taghyiril makna, ketika orang itu membaca dengan tidak tertib, gak urut, juga bahkan merusak maknanya, maka batal salatnya. Nggih. Wis macane gak bener, mantun ngoten gak urut pisan. Lah niki sing batal salate mboten bacaane. Ngoten. Jadi ini kudu mangkane ngeten. Kenapa kita niku kudu belajar? Ini kudu belajar. Karena kula ingat Kiai Basori Alwi almarhum Pondok PIG niku selama 15 tahun niku mek mulang Fatihah tok. Mulang Fatihah tok, endi ana kumpulan diurui maca Fatihah. Kadang sak wong niku ndandani Fatihah niku sampai 3 wulan. Sak wong niku belajar Fatihah niku sampai 3 wulan. Niki mergo saking pentingnya membaca Fatihah. Wonten rencang kula niku cerita, aku iku belajar Fatihah nang Mbah
Yai Basori niku sampai kula mbek anak sak keluarga. Dadi angger Yai Basori niku sering dolen teng daleme. Niku nggih ngoten belajar Fatihah. Niku sampai 18 wulan. Niku belajar Fatihah tok mboten mantun. Nggih. Karena saking pentingnya bener membaca Fatihah. Yai Munawir Krapyak. Yai Munawir Krapyak ingkang nggadah pondok tahfidz besar teng Krapyak niku nalikane jamaah niku mboten kersa teng masjid Kiambek. Niku mubeng-mubeng teng sak kecamatan ngoten. Tadi beliau niku tengene masjid mriki ngrungokno jamaah, melok jamaah. Nalikane imame niki maca Fatihah keliru diceluk. Meneh gak usah ngimami sik ngaji nang omah. Terus ngoten niku. Dadi kathah tiang-tiang niku belajar ngaos teng ngene Kiai Munawir. Nggih ngoten, belajar Fatihah mawon. Sampai Fatihah bener baru oleh ngimami. Nah niku saking pentingnya membaca Fatihah. Nggih. Memang mboten gampang sebenarnya. Mangane teng ngene ngaji-ngajian niku sakderenge mulai ngaji niku mesti maca Fatihah dengan tartil dengan benar. Napa? Karena ini berhubungan dengan salat. Menawi kula sing teng pondok niku sakderenge ngaos Quran niku mesti maca Fatihah, maca tahiyat. Kali maca salam. Nah niki nggih. Kenapa? Niki karena rukun qauli, rukun yang harus benar di dalam salat. Jadi sakderenge ngaji niku mesti maca Fatihah, terus maca tahiyat, terus maca salam. Nggih. Jadi niki dibenakno, kali guru kula dibenakno supaya mboten sampai keliru di dalam membaca suratul Fatihah. Ngoten. Nah, nalikane tiang niku klintu atau merubah maknanya menjadi berubah karena bacaannya tadi yang tidak benar, maka niki menjadikan salatnya batal. Nah, sing sering kula mireng niku sing dereng bener niku haknya kadang-kadang Bismillahirrahmanirrahim, haknya yang belakang jadi hak. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim iku jadi hak. Hake gak krasa dadi hak. Nggih. Terus malih an'amta alaihim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lah niki kafe dadi matobi dadi molor niki nggih kudu dibenakaken. Nggih wis imame Masjid Baitur Rahman masjid besar sak kecamatan Ngantang misalkan ternyata terus kelintu niki mboten sae, kudu belajar. Bon. Al-muwalatu kemudian nuli-nuli, selain tertib kudu terus-menerus, ndak boleh dipisah-pisah. Fayadurru idza fasala baina ayatiha ziyadatan ala saktatit tanaffus. Akan menjadi bermasalah nalikane tiang niku memisahkan antara ayat-ayat dari suratul Fatihah lebih dari diam untuk mengambil nafas. Ingatan nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Berarti niki diam untuk mengambil nafas. Yang diperbolehkan menjeda niku hanya diam untuk tanafus, untuk mengambil nafas. Misalkan kok lebih dari itu, maka niki memutus dari mualah, memutus dari berturut-turutnya bacaan Fatihah. Ngoten nggih. Misalkan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi di jeda-jeda rada dawa niki mboten angsal. Nggih. Karepe ben kaya azan ngoten niku lho. Azan kan dikadang disalani dawa-dawa ngoten niku. Nggih karena lek adzan niku lak sing di nafasnya kan kudu dawa. Jadi ambil nafasnya harus banyak. Ngoten. Lah niki Fatihah ternyata dijeda terlalu lama, melebihi dari tanafus, niki merusak. Ngoten, merusak mualah. Nah niki mboten angsal. Yang ketiga mura'atu hurufiha, menjaga huruf-hurufnya Fatihah. Falau asqata hurfan wahidan batalat salatuh
ketika orang itu menggugurkan satu huruf dari bacaan Fatihah, maka sholatnya batal. Wa kadzalika law abdala harfan bi harfin, begitupun juga batal ketika orang itu mengganti satu huruf dengan huruf yang lain. Jadi misalkan Bismillahirrahmanirrahim, him, ini kudu hak, mboten kena dadi hak. Bismillahirrahmanirrahim. Nah niki jadi hak, niki ibdal, mengganti hak menjadi hak. Nah, niki kudu dibenakaken. Lajeng menggugurkan satu huruf, koyok misalkan ro niku ar-Rahman niku roknya ada tasydid. Lah kadang-kadang ada yang baca ar-Rahman tidak ar-Rahmanirrahim, tapi ar-Rahmanirrahim, ar-Rahmanirrahim, ar-Rahmanirrahim. Nah ini berarti roknya hilang satu. Nah karena huruf bertasydid itu pada dasarnya dua huruf. Nah bahkan yang fatal nanti ketika iyyaka tidak tasydid menjadi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah ini malah merubah makna. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka hanya kepadamu, na'budu kami menyembah. Misalkan ya-nya hilang menjadi iyyaka niku artine napa? Cahaya matahari. Iyyaka cahaya matahari, na'budu kami menyembah. Lah niki malah dadi kufur lek diniati. Nah, nggih, niku kudu hati-hati. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kudu ditasydid. Tidak dibaca ringan, nggih. Niki muraatul huruf, menjaga huruf, maka tidak boleh menggugurkan satu huruf. Termasuk huruf yang bertasydid itu pada dasarnya dua huruf yang dijadikan satu, maka tidak diperbolehkan membaca dengan tidak tasydid karena ini sama dengan menggugurkan satu huruf. Nah, niki hati-hati. Monggo mangkane kula beberapa kali mengajak sebaiknya ada imam-imam niku dikumpulkan untuk belajar Fatihah di semua masjid, di semua musholla. Niki sebaiknya begitu. Kenapa? Nggih niki carane kita niku untuk mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Jadi belajar, ada kumpulan imam-imam, terutama karena imam itu nanti bersiko. Misalkan dia itu membaca tidak benar, padahal makmum masbuk itu Fatihahnya ikut imam. Lah niki dia menanggung, ternyata dia sendiri tidak nanggung tapi gak bener. Lah niki yang tidak boleh. Nanggung ya kudu bener, wong nanggung kok gak bener. Nah, ngoten. Niku harus diperbaiki. Sampun. Yang keempat, mura'atu tasydidatiha, menjaga huruf tasydid-tasydidnya dari bacaan Fatihah. Falau khaffafa musyaddatan lam yu'taddu bi qiraatih. Ketika orang itu menghilangkan tasydid atau membaca ringan kepada huruf yang bertasydid, maka qiraatnya tidak sah, bacaannya tidak sah, tidak dianggap, harus diulangi. Misalkan Ar-Rahmanir-Rahim, ini kan roe gak tasydid. Ini kudu dibaleni Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rahmanir-Rahim kudu di tasydid. Nggih. Fa'alai ayyu'itahu musyaddatan, diulangi yang bertasydid. Misalkan kadung iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, biru. Balene iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, ngoten dibaleni. Angin. Wa amma idza syaddada mukhaffafan batalat shalatuh, dan ketika orang itu menasydid huruf yang tidak tasydid, maka sholatnya batal. Inta ghayyara al makna ma'al ilmi wal amdi. Batal itu nanti kalau memang sampai merubah makna dan dia tahu dan dia sengaja. Nah, ngerti sengaja yang mestinya tidak ditasydid tapi ditasydid, maka dia batal. Tapi kalau tidak sengaja atau tidak tahu maka tidak batal. Misalkan Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin,
yaumiddin. Jadi lame melok tasdid. Ngoten niki termasuk menasdid huruf yang tidak tasdid. Niki nggih napa kalau dia tahu dan sengaja maka batal. Kalau enggak. Pun. Allah yaskuta saktatan nomor 5. Allah yaskuta saktatan tawilatan wala qasiratan bi qasdi yaksudu biha qatul qiraah. Tidak berhenti, tidak diam dengan diam yang lama atau diam yang pendek tapi bermaksud untuk memutus bacaan. Jadi tidak boleh diam lama atau diam sebentar tapi niat memutus bacaan. Nah niki mboten angsal. Diam lama kula kados kula contohaken teng ngajeng wau. Pun. 6 qiraatu kulli ayatiha membaca seluruh ayat-ayatnya Fatihah termasuk basmalah. Jadi basmalah niku bagian dari suratul Fatihah. Ya mangkane lek napa lek jenengan hitung Fatihah niku lek wonten 7 ayat. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. 7. Tadi satu ayat. Siratal ladzi sampai waladdallin niku satu ayat. Nah, ngoten nggih, niku satu ayat. Sehingga mboten kena dipedhot. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin niki memutus. Ngoten nggih, memutus niki. Nggih, karena itu 7 ayat niki memutus jenenge. Nah, ngeten kalau yang berpendapat kados pendapatnya Imam Malik niku bahwa 7 ayat dimulai dari hamdalah. Lek hamdalah memulai dari hamdalah maka ayat yang ke-6 adalah siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin niki 7. Dadi lek napa jenenge 7 niku lek teko hamdalah maka siratal ladzina an'amta 'alaihim niku 1 ayat. Tapi kalau mulai basmalah maka napa siratal ladzi sampai waladdallin niku 1 ayat. Nah ngoten nggih. Napa tutuk nafase tutuk. Mboten tutuk napa soalé ngarep endek-endek mburi dawa jukuke kadung padha. Nah ngoten nggih. Dadi jukuke kadung padha titik. Ternyata yang belakang niku panjang. Berarti niki kudu disambung. Ngoten nggih. Nah, saged dipahami nggih? Nggih. Ki matur-matur maca bareng matur-matur. Nggih. Adamul lahni mu'al mukhillu bil makna. Tidak membaca lahan. Lahan niku pelon, dulinan. Sampai merusak maknanya. Seperti ka'ayyaqula an'amtu mestinya an'amta. An'amta alaihim diwaca an'amtu alaihim atau an'amti alaihim. Lah niki merusak makna. Maka kalau demikian maka membatalkan salatnya. Ngoten. Antakuna halatal qiyam fil fardi harus dalam keadaan berdiri untuk salat fardu. Maka ndak boleh baca Fatihah sebagian niku dibaca ketika rukuk. Misalkan salate copet napa jenenge Allah ngeten Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin terus marmar rukuk Allahu akbar ihdinas siratal mustaqim siratal ini mboten asal nggih. Jadi satu Fatihah dibaca ketika berdiri mboten sebagian dibaca ketika rukuk atau bahkan ketika masih belum berdiri nggih. Rakaat nomor 2 dereng sampai ngadeg sik ngeten wis Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin niki mboten kena. Jadi dibaca ketika berdiri. Niki bacaan apa? Fatihah. Kadang tarawih cepet wis lha iki kudu mari terusno. Di ihdinas siratal mustaqim nggih ketika rukuk niki sebagian mboten angsal. Pun.
Ayusmi'an nafsahu al-qiraah. Harus dia sendiri bisa mendengarkan bacaannya Fatihah. Kenapa? Karena itu merupakan rukun qauli. Semua rukun qauli kupingnya sendiri harus bisa mendengarkan. Nah, ya ono salat kok dibatin. Nah, ini ilmu kebatinan nih. Salat kebatinan mboten asal. Fatihah harus dibaca jelas dengan mulutnya, didengar oleh telinganya. Niki jenenge qiraah, membaca. Membaca itu harus didengarkan oleh telinganya sendiri, termasuk takbirnya, termasuk Fatihahnya, termasuk tahiyatnya, termasuk salamnya. Itu harus bisa didengarkan oleh telinganya sendiri. Lah, desibelnya seberapa? Nggih kira-kira kupinge dhewe dalam keadaan tenang niku krungu. Hitungane ngoten. Soale mangke lek salat nang ngene pinggir jalan raya, niki mesti kudu banter, soale mboten krungu suarane dhewe. Mboten usah. Sing penting pokoke ukurane lek tenang niku kupinge krungu. Nah, ngoten. Ngoten nggih. Niki ukuran terdengar niku ngoten niku ukurannya. Kemudian Allah yukhallilaha dzikrun ajnabiyun, tidak ada zikir lain yang tidak ada hubungannya dengan sholat yang diucapkan di antara suratul Fatihah. Misalkan yang tidak ada hubungannya dengan napa jenenge hubungannya dengan sholat, pokoknya sing gak ono hubungannya karo sholat. Lek ono hubungannya sholat si angsal. Lek mboten enten hubungane kali salat kaya ana wong wahing terus dijawab. Nggih. Misalkan salat napa sing atau membaca tahmid ketika wahing, pas salat wahing terus alhamdulillah. Nggih. Niki berarti terus niki nirokno yarhamukallah di tengah-tengah Fatihah niki mboten angsal. Jadi nyela-nyelain dengan zikir lain. Beda kalau zikirnya itu limaslahati sholat, ono hubungannya karo sholat, koyok moco amin. Misalkan kini sih, ihdinas siratal mustaqim, imami moco waladhdallin kita amin. Siratal ladzina an'amta alaihim niki terus nih angsal. Berarti yang nyela-nyelani adalah zikir yang berhubungan dengan sholat. Amin kan hubungannya kali sholat. Atau ketika imamnya membaca nopo ayat-ayat yang tingriku wonten ada doa, disunahkan untuk berdoa kaya wasjud waqtarib. Nah, di antara Fatihah kita baca subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar atau inna ilaina iyabahum. Ini thumma inna alaina hisabahum rabbi hasibni hisaban yasira. Nggih. Rabbi hasibni niku saderenge niku Rabbi a'idni min adzabik, surat Al-Ghasyiyah niku lho. Nggih, surat Al-Ghasyiyah di ayat 3 ayat sebelum terakhir niku disunahkan doa Rabbi a'idni min adzabik. Inna adzabi lasyadid. Ini. Ya napa? Inna adzabi. Ya napa niku? Nggih, saderenge niku. Saderenge inna ilaina iyabahum. Saderenge inna ilaina iyabahum. Napa? Mboten maca ngeten nali. Ngoten nggih. Niku kan disunahkan doa Rabbi a'idni min adzabik. Lah niku ana hubungane karo salat. Imamnya sedang baca itu, kita membaca Rabbi a'idni min adzabik. Niki termasuk hubungane kalih limaslahati salat. Niki mboten napa-napa. Menyela-nyelani Fatihah dengan niku mboten napa-napa. Nggih. Lajeng salajengipun nomor 11 Adamusarif falau qasda bi qiraati ghairu Fatihati shalah fala tasihha. Harus bacaan Fatihahnya itu memang disengaja untuk membaca Fatihah ketika sholat. Misalkan pas sholat ngeten nggih, ana wong tahlil. Tahlil niku langsung Al-Fatihah, kita maca Fatihah. Padahal Fatihahnya yang kita baca mestinya Fatihah diniati Fatihah sholat, tibake maca Fatihah sing dikongkon karo imame tahlil. Nah niki
berarti ada maksud lain. Nah niki mboten angsal. Terus kaunuha bil arabiyah harus pakai bahasa Arab, tidak boleh diterjemah. Nah, pun niku ingkang berhubungan kalih suratul Fatihah. Tasik beberapa wonten ingkang perlu disampaikan mangke mawon menawi wonten pertanyaan saderengipun dipun lanjutaken sumangga. Nggih. Oke. Jadi pertanyaannya berkaitan kali makmum masbuk. Oke. Bagaimana caranya makmum masbuk? Apakah makmum masbuk itu harus menyempurnakan bacaan Fatihah? Atau tidak perlu karena Fatihahnya itu ditanggung oleh imam? Nah, sekedap ngeten. Makmum masbuk niku nggih niku man adraka min qiyamil imam zamanan la yasau fi qiraatul Fatihah. Yang dimaksud masbuk adalah orang yang menemui berdirinya imam tetapi tidak memuat waktunya untuk membaca suratul Fatihah. Nggih. Lah niku bagaimana? Yajibu alaihi ayyubadira bil Fatihati bi adat ba'dat takbir. Makmum masbuk harus segera membaca Fatihah setelah takbir. Mari Allahu Akbar harus segera membaca Fatihah. Wala yusannu lahu du'aul iftitah, tidak disunahkan membaca doa iftitah. Wa yarka'u ba'da ruku'il imam mubasyaratan, dan dia rukuk setelah rukuknya imam bersamaan. Jadi tidak perlu menyempurnakan membaca Fatihah. Jadi pokoknya begitu ngadeg langsung maca Fatihah. Teko iya kana abudu wa iya kana stain, imame Allahu Akbar, langsung kita ikut Allahu Akbar. Berarti tidak perlu diselesaikan. Nah niku. Wala yajuzu lahu ikmalul Fatihah, tidak diperbolehkan menyempurnakan Fatihah. Saoleh terus melok imam. Tetapi yusannu lahu ikmaluha idza ghalaba ala dhannihi tatwilul imam fir ruku'. Tetapi jika dia menyangka, jadi imam iki biasanya rukuke suwe. Nah, ngeten nggih. Imam iki biasanya rukuke suwe. Wis lek ngono tak sempurnakan Fatihah niki angsal. Nggih. Jadi lek imamnya ternyata iki imam iki lho biasa lek ngimami iku lek rukuk suwe. Soale ya suwene niku mergo sik ngamalno ijazah Pak Fauzan. Napa ijazahe? Wong ku lek pengen perkasa wong lanang, pengen perkasa jantan niku nggih. Nah, nggih. Niku rukuk sing suwe. Ngoten rukuke suwe. Tapi niki lek salat sunah nggih lek imami gak oleh nggih. Ajane ngoten. Dadi ngeten, kula nate angsal ijazah niku ngeten. Dadi wong lanang niki pengen perkasa. Napa pengen napa jenenge kuat. Kuat dalam hubungan keluarga niki nggih. Disensor. Niki napa jenenge salat sunnah rukuke sing suwe sampai kira-kira ketarik sikile. Maksudnya ketarik sikile niku rukuknya niku benar-benar. Jadi rukuke niku sikile dikencengno sampai krasa niki. Lah niki sing suwe. Kira-kira maca subhana rabbil azim ping 100. Ngoten nggih. Kira-kira maca ping 100. Niku ndadekno kuat ngoten sanjange ngoten ijazahe. Nggih. Nggih jenengan buktekaken nggih lek pun berhasil jenengan crita teng kula. Dadi lek misalkan imamnya niki napa
biasane menurut persangkaan makmum masbuk wau, kok niki rukuke suwe, maka sebaiknya disempurnakan Fatihahnya. Tapi kalau memang tidak, maka harus dia mengikuti rukuknya imam. Tidak perlu disempurnakan bacaan suratul Fatihah. Lah sehingga bagaimana nasib Fatihahnya? Piye nasib Fatihah? Lah Fatihah itu kan rukun kauli, niki pertanyaannya. Fatihah itu kan rukun. Lah rukun kok gak sempurna ki piye? Mestinya kalau rukun harus dibaca sampai sempurna. Lah ngilangi sak huruf gak oleh, lagi ngilangi pirang-pirang ayat. Nah kan jadi pertanyaan. Lah makanya terus dijawab, ternyata Fatihahnya itu ditanggung oleh imam. Nah, Fatihahnya ditanggung oleh imam. Makanya wonten sing ngomong, makmum karo imam ki mulya ndi? Mulya ndi? Ana sing jawab mulya imam karena dia pemimpin. Ternyata ada yang menjawab, ya enggak. Mulya makmum. Kenapa mulya makmum? Karena makmum itu yang ditanggung, imam yang nanggung. Wong ki lek nanggung mestinya luweh asor nggih. Wong ki lek ndek utang mestinya luweh asor timbang sing ngutangi. Lak ngoten nggih. Nah, mangkane imam niku nanggung napa? Nanggung Fatihahe makmum masbuk. Ngoten nggih. Nah, niki. Dadi ngoten nggih jawabane bahwa Fatihahnya niku pokoknya begitu takbir kudu langsung maca Fatihah. Mangke lek misalkan imamnya ternyata rukuk Fatihahnya belum selesai, kudu melok rukuke imam. Kecuali ada persangkaan bahwa imamnya niku rukuke suwe. Lek misalkan wong niku ngenak-ngenak maca Fatihah sampai ketinggalan 2 rukun, beranjak ke rukun ketiga, maka salatnya makmum batal. Ngoten nggih, lek maksa menyempurnakan Fatihah sampai ketinggalan lebih dari 2 rukun, maka batal salatnya. Ngoten nggih. Ya napa lek misalkan mari takbir ternyata gak maca Fatihah, tapi maca kabiro. Sampai ternyata kabiro mari durung sempat maca Fatihah, imame rukuk. Lho. Nah, ya napa? Nggih kudu tetep maca Fatihah seukuran dengan kabiro yang dia baca. Nah, kenapa? Nggih, tapi niki gak oleh sampai ketinggalan lebih dari 2 rukun. Pun ngoten nggih. Wonten malih ingkang berkaitan kali berdiri. Mboten wonten batasan. Masih Allah bismillah imam ruku Allah akbar langsung melok ruku. Ngoten nggih. Bahkan durung maca bismillah blas, durung maca Fatihah blas, si Allahu akbar imam ruku Allah baris Allahu akbar. Melok durung maca blas niki. Nggih, napa? Soalnya ditanggung karo imam. Jadi imam itu gak penak nanggung. Makanya kudu bener, ngoten lho, nggih. Imam kudu bener. Soalnya napa nanggung? Lah wong nanggung kok keliru, nggih. Nggih, makanya kudu bener, nggih. Monggo sebaiknya setiap masjid, setiap musola niku ada semacam daurah napa nggih istilahnya kumpulan untuk membenakkan bacaan-bacaan rukun qauli di dalam salat. Jadi mulai takbir, Fatihah, tahiyat dan salam. Nih paling boten niku. Lek surate karena surat niku hukumnya sunnah, maka niki ada beberapa ulama yang menyatakan masih surate keliru dimakfu. Nah, gak apa-apa wis. Sing penting rukune bener. Tapi lek ulama Quran yo salah. Sak surat-surate batal. Mas yo kulhu misalkan qul huwallahu ahad, Allahus somad. Nah niki batal. Lek cara ulama Quran ini salatnya batal. Kenapa? Dalil iku kudu ana sifate qalqalah. Qul huwallahu ahad, Allahus somad. Nah kudu ana qalqalahe. Lek imam ulama Quran keliru ya batal salate. Nggih, monggo.
Nggih. Bagaimana sikap makmum mendapati imamnya bacaan Fatihahnya keliru. Nah, niki memang pernah jadi permasalahan di Bahsul Masail. Ki piye sikape? Ngeten. Dadi lek teng kitab niki mangkane imam itu harus diseleksi. Harus seleksi. Mana yang lebih baik bacaannya? Mana yang lebih ahli fikihnya? Lek podo-podo akhirnya digoleki terakhir ndi sing luwih tuwek. Lek podo umure ndi sing luwih ganteng. Ngoten. Niku ukuran-ukuran tengene kitab fikih ngoten. Nah, lek ukuran teng kitab fikih niku ngeten. Ketika seseorang itu mendapati imamnya bacaannya tidak benar atau keliru atau lebih baik bacaan makmumnya daripada imam, makmumnya luwih apik bacaannya timbang imam, niki makmum diperbolehkan mufarokoh. Bahkan mengikuti imam yang semacam itu makruh. Ngoten nggih. Mufarokoh niku misah tekok jamaah. Nah, ini misah tekok jamaah. Itu lek teng kitab ngoten. Tapi kalau nggih menemukan malih ada pendapat itu ngeten. Nggih. Ini kersane mboten dadi tidak jadi fitnah. Ada seorang ulama niku menyatakan begini, ada sebuah hadis niku menyatakan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Salatlah di belakang orang yang mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Pokoknya imam Islam ngono ae. Nggih. Pokoke imam Islam wis cukup. Niku wonten pendapat ngoten. Nah niku lek ajeng diikuti nggih wonten ulama yang memperbolehkan. Tetapi lek tengene kitab-kitab fikih niku semuanya menyatakan makruh ikut imam yang tidak benar bacaannya. Nah, maka dari itu untuk menghindari makruh, maka imam kudu belajar. Nggih kudu belajar nggih. Mas yo imame musala cilik kudu belajar karena dia menjadi imam. Termasuk imam keluarga, nggih imamnya jamaahane omah tok niku nggih. Napa jenenge? Imam termasuk nggih imam. Atau bahkan aku ki imam nok Masjid Baitur Rahman. Loh, tahu imam masjid? Iya. Loh, kapan? Yo aku pas teko dhewean karo koncoku meneng-meneng salat nok Baitur Rahman wong loro. Aku wis ngimami nok Masjid Baitur Rahman, wis keren nggih. Dadi tibake jamaah karo koncone nok Masjid Baitur Rahman. Dhek ngimami jadi imam nok ngene Baitur Rahman ngoten nggih. Mun utawa tau ngimami nok Masjid Baitul, aku tau ngimami nok ngene Baitullah di Mekah kono. Iya ta? Iya, karo koncoku jamaahku ngimami nggih. Dadi imam nok masjid di masjid Budi teng Mekah mriku nggih. Pekaten para jamaah sedaya ingkang sangat kawula hormati, mugi-mugi sekedhik niki kita dipun paringi ilmu ingkang bermanfaat lan mugi-mugi sedanten bacaan kita ingkang tasik dereng tepat dipun sempunten kalih Allah Subhanahu wa taala. Allah memberikan kemampuan dumateng kita untuk memfasihkan bacaan, memperbaiki bacaan kita, lan mugi-mugi sedanten ingkang tasik belajar niku dipun paringi kekuatan, dipun statuskan kita semua sebagai orang ingkang sedang thalabul ilmi. Makaten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.